Hola amigos del noticiero Hora 13, ¿cómo están? Estoy aquí en la alcaldía de la ciudad de Cartago, en donde dentro de contados instantes el gobierno municipal va a entregar estas 2 radiopatrullas, 4 motos y la llegada de nuevo personal de inteligencia y patrulleros para reforzar la seguridad en la ciudad de Cartago. Este hace parte del plan de seguridad que han dicho las autoridades. Ya está el secretario de gobierno, están listos para hacer entrega por parte del gobierno municipal. Siguen trabajando en inversiones para brindar más seguridad a todos los cartagüeños.